Both Labor and coalition governments have coaxed other countries in the region into taking asylum seekers bound for Australia. And the next frontier is Cambodia. There's scant detail about what's being discussed, but the Abbott government has confirmed Cambodia is considering an offer to resettle asylum seekers from Nauru. What we do know is that the kingdom of 15 million people on the Indo-Chinese peninsula is one of the poorest countries in Asia and deeply corrupt. Earlier, I spoke with Sam Rainsy, Cambodia's opposition leader from Phnom Penh. Sam Rainsy, welcome to 7:30. Thank you. What do you think of the idea that the Australian government will send asylum seekers from Nauru to Cambodia? We don't support this project to resettle refugees from Australia or in neighboring islands to Cambodia, because Cambodia is a lawless country where there is no respect for human rights, for the ordinary citizen, the ordinary people, and even less for any refugees. So we are very concerned that the Cambodian government accept to resettle refugees from Australia only for financial purposes, for personal gain, because I want to tell you that Cambodia is also known for a rampant government corruption. Yes, in 2013, Transparency International found that Cambodia was one of the most corrupt countries in the world, putting it 160th on a list of 177. So do you fear that if the Australian government was to channel money into Cambodia to support asylum seekers, it would end up in the hands of corrupt officials? Definitely. There is very little information. Actually, there is this is a matter of money, big money. This will not benefit the Cambodian people in any way. It will benefit only the few elite who runs the country. Can you tell us what it's like for an ordinary person living in Phnom Penh at the moment? What's employment like? There is a massive unemployment, especially among the young people. I would say more than 50% of the young people, say people under 35-year-old, cannot find any job. So living conditions are poor, even miserable. Our immigration minister has said that asylum seekers could set up their own businesses in Cambodia. Is that feasible? No, not at all. This must be a joke. Even the native, those who have always lived, who were born in this country, find terrible difficulties in finding a job, in setting up a business. Can you tell us what the education system is like in Cambodia? Would asylum seeker children be able to go to school there? Very difficult, because teachers are poorly paid. Therefore, they have to ask money from their pupils, from the students. And students have to ask money from their parents. If their parents cannot afford to give them money to pay teachers, then they have to leave school. It is why the dropout rate is very high, and the level of education is very, very poor. And what's the healthcare system like? Terrible, terrible. The poor, and they represent the majority of the population, cannot afford any real health care. They are left out. Many die slowly because they cannot afford to go to see the doctor. And there are many corrupt and fake doctors who think only of money and personal gain. If asylum seekers did get services that weren't available to the Cambodian people, do you think that they might be discriminated against? Definitely, this
would create resentment, and it will create a new set of problem. The refugee from Australia would become first class citizen, and the native Cambodians would become a second class citizen. You can imagine that this would create a very serious problem. Thank you, Australia, for creating such a problem in Cambodia. Sam Rainsy, thank you. Thank you. ថ្នាក់ដឹកនាំគណៈបកសង្គ្រោះជាតិលោកអនុប្រធានខ្ញុំសមាជិកាគណៈអចិន្ត្រៃយ៍ទាំងអស់សូមលំអរកាយចំពោះវីរភាពរបស់យុវជនគណៈបកសង្គ្រោះជាតិដែលថ្មីនេះបានបង្ហាញវីរភាពរបស់ខ្លួនភាពក្លាហានការបដិញ្ញាចិត្តប្រាជ្ញាឆ្លៀសវៃបង្ហាញថាគណៈបកយើងគឺអត់ថយទេគណៈបកយើងអាចបត់បែនយុទ្ធសាស្ត្រយុទ្ធវិធីប៉ុន្តែចំហរបស់យើងគោលដៅរបស់យើងនៅដដែលគឺទាមទារឲ្យមានការផ្លាស់ប្ដូរតាមរបៀបប្រជាធិបតេយ្យនាំមកនៅការផ្លាស់ប្ដូរដើម្បីសង្គ្រោះជាតិយើងអត់ភ្លេចទេបេសកកម្មជាប្រវត្តិសាស្ត្រនៃគណៈបកយើងនៃអ្នកគ្រប់គ្រងទាំងអស់ហើយជាពិសេសយុវជនគឺដាច់ខាតជំរុញឲ្យមានការផ្លាស់ប្ដូរដើម្បីសង្គ្រោះជាតិយើងហើយខ្ញុំសូមជ្រាបឱកាសនេះសូមឲ្យយុវជនដែលមានវត្តមាននៅទីនេះហើយតាមរយៈប្រព័ន្ធ Facebook ដែលនឹងផ្សព្វផ្សាយឲ្យយុវជនរាប់ម៉ឺនរាប់សែនអ្នករាប់លានអ្នកផងទូទាំងប្រទេសកម្ពុជាបានដឹងឮសូមឲ្យយល់អំពីជំហរនិងយុទ្ធសាស្ត្រគណៈបកសង្គ្រោះជាតិសូមកុំអាលវិនិច្ឆ័យកុំអាលវាយតម្លៃឆាប់ពេកយើងត្រូវការពេលវេលាពីព្រោះការបត់បែនយុទ្ធសាស្ត្រយើងនេះជារឿងមួយថ្មីចេះយើងបានគិតស៊ីជម្រៅរវាងក្នុងជួរថ្នាក់ដឹកនាំគណៈបកសង្គ្រោះជាតិបានស្ដាប់យោបល់ពីបងប្អូនយើងច្រើនមជ្ឈដ្ឋានគឺយើងបានសម្រេចបត់បែនយុទ្ធសាស្ត្រនេះអ្នកខ្លះមិនយល់ថាយើងទុនជ្រាយអ្នកខ្លះប្រមាថថាយើងនឹងលក់ខ្លួនឲ្យគេខ្ញុំសូមអង្វរឲ្យប្រជាពលរដ្ឋជាពិសេសយុវជនក្មេងៗក្មួយចាំមើលបន្តិចសិនកុំវិនិច្ឆ័យឆាប់ពេកជួនកាលក្មួយនៅក្មេងអាសាគឺថាសន្និដ្ឋានខ្ញុំពីក្មេងដូចចឹងដែរខ្ញុំអាសាសន្និដ្ឋានឆាប់ពេកមិនបានគិតស៊ីជម្រៅហើយមិនទាន់មានពេលវេលាគ្រប់គ្រាន់ត្រូវការពេលវេលាត្រូវឃើញលទ្ធផលបានយើងអាចចាប់ផ្ដើមវិនិច្ឆ័យនេះអត់ទាន់ឃើញសោះគ្រាន់តែយើងបត់បន្តិចថាយើងក្បត់ថាយើងឃ្លីងឃ្លោងថាយើងបដូរចំហតែខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ថាចំហអត់ដូរទេប៉ុន្តែផ្លូវដែលយើងដើរយើងអាចដូរធ្វើម៉េចឲ្យទៅដល់គោលដៅខ្ញុំតែងតែនិយាយឲ្យជូនជាឧទាហរណ៍ថាយើងនៅភ្នំពេញយើងចង់ទៅសៀមរាបបើមានផ្លូវណាមួយគាំងសប្តាហ៍តាណាគេចង់ទៅឲ្យឆាប់ដែរចង់ពីភ្នំពេញចង់ទៅសៀមរាបឲ្យឆាប់មានតែទៅតាមផ្លូវកំពង់ធំណាប៉ុន្តែបើអបមាថាលើផ្លូវកំពង់ធំទឹកលិចឬមួយវាដាច់យើងសុខចិត្តវៀងយើងទៅតាមពោធិ៍សាត់យើងទៅតាមបាត់ដំបងយើងទៅតាមបន្ទាយមានជ័យវាវៀងបន្តិចវាយូរបន្តិចប៉ុន្តែនៅទៅដល់អញ្ចឹងណាត្រូវទៅដល់គោលដៅរបស់យើងហើយយើងមានមធ្យោបាយច្រើនបើធ្វើទៅតាមផ្លូវគោកកំពង់ធំក៏ទៅមិនបានទៅតាមបាត់ដំបងក៏ទៅមិនបានយើងជិះកប៉ាល់យើងជិះកណូតហើយបើជិះកប៉ាល់ជិះកណូតបានយើងជិះយន្តហោះប៉ុន្តែទៅដល់ច្បាស់ជិះទៅដល់ហើយសៀមរាបគាត់អញ្ចឹងចូលតែក្មួយទាំងអស់មើលខ្លឹងថ្លែងរឿងខ្លះកត្តាខ្លះក្មួយយុវជនមិនទាន់បានស្ដាប់ទេហើយយើងក៏មិនអាចលៀបដណ្ដើមទៅបកស្រាយអ្នកណាដែលដឹកនាំ
អង្គការក្រុមណាយើងថាកងទ័ពក៏ដោយជាការប្រយុទ្ធណាក្នុងស្មារតីប្រយុទ្ធអ្នកណាទៅរៀបចំអ្វីមួយទៅលាតត្រដាងថាខ្ញុំនឹងធ្វើអញ្ចេះខ្ញុំនឹងធ្វើអញ្ចោះវាបែកការអញ្ចឹងហើយបានខ្ញុំសូមឲ្យក្មួយយល់ណាយល់ពីយុទ្ធសាស្ត្រគណៈបកសង្គ្រោះជាតិយើងបាត់បែទោះជាក្មួយយុវជនយុវតីមិនទាន់បានយល់មិនទាន់បានក្តាប់អ្វីទាំងអស់ក៏សុំពេលវេលាបន្តិចពេលវេលាដើម្បីយើងមានពេលធ្វើការយើងបង្ហាញស្នាដៃយើងបង្ហាញថាយុទ្ធសាស្ត្រថ្មីយើងវាមានប្រសិទ្ធភាពដល់កម្រិតណាយើងនឹងបង្ហាញលទ្ធផលតើតែឃើញលទ្ធផលបានយើងអាចវិនិច្ឆ័យបានហើយខ្ញុំជឿជាក់ថានឹងឃើញលទ្ធផល